Tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab ntau hnub no. Hnub no tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj saib peb na. Hnub no muaj mob caj pas hais lus tsis zoo li os. Zoo siab ntau tus muam thiab tus yawm yij nkawd mus ntev ntev tau peb plaub lub hlis no, peb nco nco nkawd thiab hnub no nkawd tuaj saib peb lawm, zoo siab ntau na, nkawd tuaj txog peb lawm. Peb ces nyob toj siab txom txom nyem li no xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yij nkawd tuaj saib peb ces tsis muaj dab tsi noj ces peb tua ob tug qaib. Peb sawv daws tua ob tug qaib no, hla qaib yuav dob qaib rau ua peb noj ib puag tshais. Tsis muaj dab tsi ces lam tua ob tug qaib no rau peb noj tshais xwb os. Peb hmo puas sab thiab yij? Xav tias ntshe nej tuaj txog ntxov thiab, txhua txhua zaum mas tsheb tuaj mas yeej tsum yog 4 moos thiab 5 moos thiaj tuaj txog. Yog los cas los tsis tuaj xyuas sab peb kawg li. Tshem lub tsheb nram no cia, tsheb nram ntawm no thiaj tsis no. Tshem lub tsheb nram no, tshem lub tsheb nram no. Tau ib tug me ab ntxhais no kuj ntxim hlub kawg thiab thab quaj quaj taug kev txaib. Ntxim hlub tiag, zoo nkaus tsi, zoo nkaus Maiv Vaj. Koj tuav lub tab kom ntau kaum tawm no. Ntawm hnub no tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj saib peb, tuaj txog peb, hnub no tsis muaj dab tsi noj nkawd los nrog peb noj ib pluag mov. Peb txom nyem thiab nkawd tuaj txog zog lawm peb tsis muaj dab tsi noj ces peb nyob tej vaj tse zoo li no xwb. Peb tej vaj tej tsev ces dab tuag phem phem no xwb na ib tsoom phooj ywg, cov ib txwm caum kuv thiab saib kuv tiv tam kuv los kuj mog ua tsaug ntau rau sawv daws. Hnub no nkawd tuaj txog peb tsis muaj dab tsi noj, muaj ib pluag mov rau muam thiab yawm yij nkawd peb noj ib pluag mov zaub tsuag rau dig xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li cas los sawv daws ho caum caum peb thiab. Los zov, nej koj los ua qhov lwm no, nplig koj noj mas. Los mas kom mej los thaij lub xov tooj. Koj cas, kav tsij zom, kav tsij zom. Ntawd muab rau me yau. Kav tsij sawv daws noj mov tus koj mas. Ob sab tes ob lub lam. Ib ob peb, ob peb, tau lawm. Siab na. Nej, koj thaij duab rau ib los peb. No ces tuaj txog ntua ntawm dab laug no, kuj yog dab laug Leej na. Ib ntu no ua dab tsi dab laug? No ces ua laj kab xwb, ua vaj nyuj. Ua vaj nyuj, coj mus txhov. Coj mus txhov no, dab laug qhov los pem teb los. Zoo nkaus dab laug cuam hlua rau kuv a. Dab laug koj cuam hlua rau kuv, kuv cuam hlua dua no na. Ces kuj siab tias tuaj txog dab laug lawm no ces No kuj yog dab laug Leej yom, nej kuj pom nej kuj sau ntaub sau ntawv tias wb tus dab laug lawv nyob li cas kuj pom nws tshooj YouTube thiab yom, ces nej kuj saib saib nws thiab. Nws yog tus no na, dab laug no ces dab laug ntxawg kiag, ho tus pas tas no ces dab laug hlob yom, lawv yeej ntsej muag sib sib thooj sib sib khwv ib yam na yom. Ces hnub no kuj yog hnub tshwj xeeb kuj ua neeb kho niam thiab txiv thiab dab laug lawv sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ces kuj ho tuaj ncaj lub sij hawm ua neeb kho no thiab, ces peb kuj ho sib ntsauv ua neeb thiab ho ua ib pluag mov noj no sib ntsauv ua no thiab no. No yog dab laug thiab. Tej zaum yog tias tib si tej ntawd peb ho nyob ib hnub tej ntawd peb ho yuav npaj rov qab peb yuav mus pem teb, los coj nej cov phauj sawv daws mus pem teb seb peb cov teb yuav zoo li cas na. Dab laug tau ntev kawg tsis tau pom dab laug cov teb saum zoo li cas, txij hnub sib yuav kiag mus ces yeej tsis pom dab laug cov teb li na. Dab laug, koj tus phooj ywg los? Ntawm no, phaj txiv yom. Ntawm no no ces dab laug na. Kuj muaj saum duab no sib saib os, peb rau mov noj thiab los nrog peb noj mov thiab no na. Mov tag seb twg zog yuav mus dab tsi na.